Тиэльди, ах, бубим, ах, бисыки, жат, бубим. 20 миллионыншы тұрғын атанған қазақстандықтың енді бірі Ясина Исенова Ақмола облысында дүниеге келді. Ол жалы сәби отбасындағы екінші бала, қыз баланың салмағы 4 келіден асады, бойы 57 сантиметр. Қазір анасы мен сәбидің жағдайы өте жақсы. 8-ден 10 минут кеткенде дүниеге нәресте келіп туды. Бала мен ана бірге бір палатада жатыр. Жағдайлары жақсы. 3 күннен кейін аман есен үйлеріне шығарамыз деп ойлаймыз.